Республикӑра шартлама сивӗсем хуҫаланаҫҫӗ. Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗ ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 5 ҫын шӑнса вилни пирки пӗлтерет. Ҫут ҫанталӑк кӑларса тӑратакан хӑрушлӑхра кам мӗнле ҫӑлӑннине пирӗн корреспондент Регина Кубайкина тӗпчерӗ. Кӑҫалхи хӗл кӑрлачӑн вӗҫӗнче пуҫланчӗ. Синоптиксем сывлӑш температури 31 градус таран анса ларнине те пӗлтереҫҫӗ. Ҫынсем ытлашши тухса ҫӳремеҫҫӗ. Уйрӑмах шкул ачисен ашшӗ-амӑшӗн термометра тимлӗ пӑхмалла. Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 1-4 класс ачисен 25 градус сивӗре шкула каймалла мар. 1-9 класра ӑс пухакансене ҫанталӑк 30 градусран иртсен уроксене ирттермеҫҫӗ. Аслӑрах класрисене 35 градус сивӗре ҫеҫ вӗренӳрен хӑтарӗҫ. Шӑпӑрлансен те, ваттисен те тӑм илесрен сыхланмалла. Республикӑри клиника больницинче ҫак кунсенче сивӗ ҫанталӑка пула шар курнисене 5 ҫынна илсе килнӗ. Пӳрте кӗртиччен, ӑшӑ пӳлӗме кӗртиччен шарфпа, одеялпа, ҫӑмран тунӑ кофтӑсемпе ҫав урисене, алӑсене чӑркамалла та ӑшӑ пӳлӗме кӗртмелле. Ӑшӑ пӳлӗме кӗртсен вӗри чей, вӗри апат памалла, апат ҫитермелле. Кайран ҫав шарфсене, чӗркенӗ шарфсене, одеялсене салатмалла мар, больницӑна ҫитичченех илсе пымалла. Кунта выртакансем тӗрлӗ сӑлтавпа лекнӗ. Пӗрисем пулӑ тытма кайнӑ, теприсене таксист ҫӗр варринче вӑрӑм ҫула тухсан антарса хӑварнӑ. Ытларах чухне урамра ӳсӗр йӑваланакансем. Халӗ вӗсен шӑннӑ кӗлетке пайне касма тивет. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, 2005-мӗш ҫулта тӑм илнисен йышӗ чи нумаййи пулнӑ. Вӗсен йышӗ ҫӗртен те иртнӗ. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗрремӗшӗ – ҫут ҫанталӑк. Ун чухне чӳк уйӑхӗнчех сивӗсем килнӗ. Иккӗмӗш сӑлтав – промышленноҫ лайӑх аталаннӑ. Ҫынсем 2-3 сменӑпа ӗҫленӗ. Смена хыҫҫӑн эрех-сӑра ӗҫсе каннӑ. Хӑйсем те сисмен тӑм илтернине. Ку арҫын Шупашкара Челябинскран ӗҫлеме килнӗ. Докуменчӗсене вӑрланӑ. Ҫитменнине ҫемьере те инкек. Хӑватлӑ шӗвеке ӑша ярса чуна пусарма шутланӑ. Патруль службин ӗҫченӗсем ӑна тӳрех асӑрханӑ. Полицейскисем ӑна чей ярса ӗҫтернӗ. Ҫавӑнпа вӑл вӗсене вилӗмрен ҫӑлнишӗн тав тӑвать. Йӗрке хуралҫисен урамра сыхӑ пулмалла. Ҫуран ҫӳремелле пулнипе вӗсене ҫӑматӑ тӑхӑнма ирӗк панӑ. 15-20 минута ӑшӑ ҫӗре кӗрсе ӑшӑнма юрать. Урамра выртакансен тӗлӗшпе вӗсен уйрӑм хушу. Ун пеккисене пӗр, если ҫывӑхра пурӑнаҫҫӗ пулсан, эпир ӗҫлекен маршрутран инҫе мар пулсан 100 метр, 50, 30, 40 метрта пурӑнаҫҫӗ пулсан, ҫывӑхри дворта пурӑнаҫҫӗ пулсан, эпир вӗсене киле ыйтса пӗлсе вӗсен адресне ӑсатсара пӗр киле. А кам пурӑнать инҫе, айккинче, урӑх хулара, вӗсене скорый помощь чӗнсе илсе скорый помощь паллаштаратпӑр. Психологсем урамра сивӗсем тӑнӑ вӑхӑтра килте ларма сӗнеҫҫӗ. Лайӑх ҫывӑрса тӑранмалла, тутлӑ апат ҫимелле, савӑк кӑмӑлпа ҫӳреме тӑрӑшмалла теҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Сергей Рябчиков, Республика.